Asai angdeng ma keklem, lahai abang ke nangtum Waidak Klarsa pen chinilo. Lasi ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao ahut ilitum jongsi sai angdeng isi isi pen chunji pulote ilitum Narendra Modi kejapon asorkar lapen ke Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon asorkar lapen BJP aparty alongsi ilitum cherap chetudun nangji don nanglitum. Hemprek pen chenglo, akaprek kaprek asai angdeng pen chenglo, development akam pen chenglo, lahai jongsi pichunji pulote ilitum BJP aparty, Narendra Modi kejapon aparty si do nangji. সন্মানীয় ৰাইজসকল, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, Dima Hasao, Karbi Anglong আৰু ডিমা হাছাও এতিয়া সেই 9টা বছৰত কাৰ্যকালত পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া নেতৃত্বত, ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া নেতৃত্বত কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও স্থায়ী শান্তি আনিছে। ছয়টা উগ্ৰপন্থী সংগঠন লগত আলাপ আলোচনা কৰি ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া নেতৃত্বত আৰু আমাৰ অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া গৃহমন্ত্ৰীৰ চেষ্টাৰ ফলত শান্তি চুক্তি কৰা হৈছে। শান্তি চুক্তি হোৱাৰ লগে লগে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও স্থায়ী শান্তি আনিছে। আজি আপোনালোকক চাওক, সেই 9টা বছৰৰ কাৰ্যকাল